Nai tongnai takuk tei bukuk sono lam sugo ang chen jati prasa. Tini ang sanat thangmangkai ADC area wo develop ni bumungoi 35 year CPIM party tongpru rogo ADC no Hamkrai khaina ni bumungoi bolok rok tangma hai develop ni bumungoi state government CPIM party tongpru ni simino mo eke samung khlai phunugo ADC area wo norok chalokna rwnglak norok develop khaina rwnglak Hamkrai ni bumungoi project Swnamui samung khlai thokogoi tongo mo haike office rok tangjakmani mo simiya tebo tongo ADC amchayo primary hospital sak khamrok hnoi mo haike khulogori phainai rungnok rok tangri phainai kwbangma dal bidal tosil rok tangri phainai ADC amchayo panchayat rok hnoi tangri phainai kwbangma dal bidalni bedakni develop ni bumugoi borok mo haike ADC no chaproboi tongphaio borok chalok tongna bagui riwo norok hina hangkai ridi norok ya hinbo ADC ni mungsangya norok ADC no chalokna nangya ADC no norok chalok tongmani morok bebak no illegal ADC area wo forest land hne krei o ADC harok kuno reservation ek jamo o ADC kuno reservation ek rok hne krei mo haikeno podre pod kwbangma rimani bisingtei develop khainani bumungoi ADC area no borok riwui phunuk tongo thokomana bagui lai thanai rogo CPIM party khlaima haino dabo BJP party khlai tongo develop ni bumungoi BJP party rogo ADC o hap haboi kwbangma dal bidal project Swnamui samung khlairinai PS thana rokbo tangi phunuknai lama rokbo riwui Swnamui phunuknai tebo dal bidal project ro botunai moike tangi tongo o ADC no gebel khaina bagai tangi phunuknai to moha ingke ba chini ADC o je tongnai rok CEM EM NDC borongni bagi mungsa samung krikha borok asugin tongmangkha abo natural death chiklaijak o ADC no buthana bagai mohai kwbangma develop ni bumugoi borok khlai tongo CPIM party by BJP party kun phelai man krei agi CPIM party rok mo agin khlai pika congress bo khlai ka tabuk no jorawo hangkai BJP party khlai tu mo ke kwbangma dal bidal tui Hamkrai develop ni bumugoi Hamkrai khaina hnai o chini ADC area no Buthari tongo ADC ni je bolong no tam khaina ni khlaya o bebak no ADC hapang no abono khlaina nango keba oro state government agini simino mo ke dabujra tui Hamkrai ni bumugoi national party ro ADC no thokogoi tongo state government rok khlaima haino o ADC hapang bo khlaima no 6th schedule constitution no already provision tongo je chini bolong no bahike naikoloi mo thangi tonnani o 6th schedule constitution bosabo bebak no seijak tongo ADC hapang dabuk phano o 6th schedule constitution no samungo phanglayak restur khlaya mo kaisa country bebaksa mo mini country 6th schedule area ambagino state government rok agini simino je ADC maman huiteno nor chalok manglak naikol manglak hnai tini juratei Hamkrai ni bumugoi ADC area o kwbangma dal bidal project Swnamui samung khlaio state government chini ADC je bolong rok tongmani je hatolao kwbangma mineral rok tongmani mor bebak no state government klango te central government rok klang thangbayo mo haikeno thokiwoi klang thangbayo ADC hapang no busukri 20% chiru central government klango 50% state government naharo 30% ADC area ni tini kwbangma bolong ni tini je manoi tini je sampod tini je hatolani kwbangma khoni rok gas rok bufang wafang rok borok klangi simai ADC hapang kepno hisab orina nangya keba Hamkrai ni bumungoi thokiwoi tongo Hamkrai ni bumungoi ADC area ni tini je sampod tongmani abono borok turu turkai mologoi tongo chawoi tongo keba chini stipang hini tongnai rok abono kaham saini abon bagino chini tiprasa dofani birman kagya dabuk jorate ADC hapang omo hige khlai tongmani no kebengui bosaya hujak